Ассаламу Ӏалайкум, вайчун дуьйцур ду хьалхалера хӀуманаш хӀинца муха ду. Хьалха ледара яьлча хьехар дора. ХӀинца ледарло яьлча WhatsApp чохь нахала вахка. Хьалха хийца варх зало дуьйцура. ХӀинца хийца вадин машен ю. Хьалха хьошалгӀа веача хьал де хӀоттара. ХӀинца хьошалгӀа веача Wi-Fi пароль хӀотта. Хьалха яа юуш хенахь бисмал доккхура. ХӀинца яа юуш хенахь Instagram чу кхосса сурт доккху. Хьалха машен аьлча гӀоза лелайойла олура. ХӀинца машен аьлча газ тӀехь ю хьалха хӀотта. Хьалха зударий тезет бохуш кадам бора. ХӀинца цхьаболу зударий тезет бохуш эладита до. Хьалха авари еча, Дала эзар барахь валийла хуьлу олура. ХӀинца авари еча меллаша ван хӀума хир дацара олу. Хьалха доллар мах 28 рублей бара. ХӀинца доллар мах 68 рублей бу.